ne nangphan nangtheklong cheng pensi ning nanghangdetlo. Bonta ne chechinine, nang nephan kopi tong nangmathalo ne. Nangning arlo alam ne nangchini un-e, bonta ahokpet ke ne nangphan ning nang-ingsampik anlo. Lasi ne kipu alamthe along nang nangchedondunlo pulo tangte, nang kopima kaningje, nang kopima nangkethan ta ne kroipo. Athe ke nangphan ne ning nangchingsampik an. Lasi, do you love me? Bang bang kachethan ke kachinghon aloti along kachebohong, kachelangselet saide pu. Bonta itum akanghon ke lapu-an alon kedo, lapu-an kelangme. Wow. Ne chematha un-e, nang nephan lapu-an nangkachinghon, nang nephan lapu-an ning nangchingsam, nangning nangkachethe, ne kai arjon ta nangphan nang-otekang ke, lapen masap ta ne nangphan mekkri bum nangpabuve, ning chethenon, la ne lam chaklo. Nang kaike nephan nangkipu, nephan ning kachethe alam chak nangpi nangji pu, lasi pini nang charjunon kanghon. Lasi anerlo keturbong asampri lapen ajo kepaklar achiklo, lasoni asakhi chebisi pini nangphan lam chak nangpilo. Ne nang pen akaprek jok aphan ta ning chethedundelo, lapen ne kanghon suri do-an ta nangphansi kaidingpi along panongpo. Anut kaprek aphan masap ta ne langdundelo, lapen masap ta ning ingthin chipidundelo kanghon. Charjutha, bang nangkethan tap alam pensi ne nangrijap nang-ophlotji puma, lake masap ta nangning chepabiri. Athe ke ne nangphan ning nangkehang, ne nangphan ning nangchingsam ke nangrijak nangkeloji aphan kali. Kaiketa nangrijak ke-ot kepachipji, lapen kaiketa nangthengno karjap thipji aphansi ning nangkachingsam. Lasi nang masap ta nangning chepabiri, ne nangkailong kevang pen menmen damjuiji puke nangning arlo masap ta mathari. Pini arni nang pen dolong rapet lapu-an ning kangsam. Pini arni nang pen kaike chepathengno chom chetheklongver ko-anlo ne ning karong. Lason akanghon, lason aning karongsi kaike ne kar-i, lapen pini ne kemang ateng, pini ne kematha ateng kechun, lake nangphan ne kai arjon along jonghele kachoro nangpajir, jonghele nangphan ning kangsam nangpajir ta ne nangphan nangpajut un-elo. Lasi nang ne kailong kevang lapu-an atur aklar nangkepi, lake ne nangphan masap ta nangtingne un-elo.